whatalofa atu ma whaawhelua i atu si o tātou ainga whātuatua ia Poletino Keriso le suafa manu Malo la Iesu Keriso lo tātou alii ma lo tātou whaola ia ma te whaatalofa atu ai ia o le polokalame lenei o le whaungangana le Malo Isaraelu momo na whaafitai le atua o na o le avanoa o mawhai ai o na tātou toi whelua i lunga o le tātou wala leo ia por tātou polokalame fo i pe o na whaatulanga ina i tātou polokalame o le whaungangana le Malo Isaraelu ia ma te whaafitai ai le atua o na o le avanoa o mawhai ai o na tātou toi whelua ia wa tātou whelua i le manuia ia ma le whaasoa mai o le alofa o le atua o le alofa ma le angale o le atua ia lea ua mawhai ai o na tātou toi mafuta whaaftailo na lua i le atua ia o na o lana upu haleluia o ana fionga pa ia pe o na ta ua foi i le Isaia fasfulu a mataina i foi le polokalame o le whangangana no Malo Isaraelu Isaia fasfulu o le whai upu e walu manuia i lava le loto pe mai e mangu le matia e to ulu le funga o le afionga lo tātou atua e tu mau lea e whapapau haleluia o mea umai a tātou te vaai atu iai pe mai e to ulu e mangu le matia e to ulu le funga ai o le afionga le atua pe ona e sila mai ai o le upu le atua o le tusi pa ia femeia e tu mau but the word of God femeia the word of our God will stand forever hallelujah mataina ai ia le tātou polokalame o le whangangana o Malo Isaraelu whaatai le atua o na lana upu ia lo whapena o na whaasoa ina i lunga le tātou platform ia e mese lava fo i so se platform a le Global Kingdom TV channel ia o lo ngā lulu e mai ai le awhai ngā luenga a le atua ia le atua whaatai fo i le atua ia o le polokalame e mese fo i o lana malauina ia ua malauina i tātou ia talofa lava ia i le suafa manu Malo Iesu Keriso ia o tau sunga i whawhiangainga mo o tau wharetua o le vasenga i ta māmatina matua e kale si e fia so o se atalii so o se afina le tupu o le whapena au na mai moa ina le nei polokalame ia le atua mai se foi e o ia tātou whanau ia o le polokalame le nei o whangangana Malo Isaraelu ia le asa uni foi e whaasoa ina atu ia le upu a le atua upu le atua whamai o le tusi pa ia o le tusi e pa ia haleluia ia le atua ia i le nei vaenga le aso tātou whailoa iai haleluia i le alofa whaasoa mai o le atua ai le tuina atu lai le au na le atua a wale a matalia ai o le tātou polokalame ia po le mata upu foi le upu a le atua ia o le saunia se talo ia a mataina ai le au nanga ia i le nei aso ia lava oelo mātou atua wa mātou iai lunga o le mātou ala leo po le polokalame foi le whangangana le Malo Isaraelu whaafitai lo alofa whaafitai lo wangaleleng whaafitai lo puipuinga malau leo leonga wa mātou toi mafuta ai whaatasi ma le tino Keriso au na tutofi ma o lātou wharetua senga i ta māmatina mātua ai mese o mātou whanau le li i mātou maua le avanoa mātango fie o le avanoa whaauro wa e saunia ma e tāpena ina mo i mātou tuina atu ia te oele nei tae au le amataina o le polokalame o le whangangana o le Malo Isaraelu ngalue ma le mana o lo wanganga pa ia mese o le whasoaina o wafionga alofangia fo i la o na ia Pastor Mike ma le au ngā lulue mese o i mātou umalava i so se platform ia ngalue le mana o lo wanganga pa ia mātou tamana o mia pia oe lau whaunga mana
tuina atu ia te oe mea umalava. Wai o mana o mia lau sosoani ma futa mai ia vea lau upu. Whapena ona tali ai se mana unga. Wai foi na o mia le wha malolonga. Lau upu o lau o fionga oe lava na e whetalai. O hou wha lava lava e malolo ai. Talo tamanga leila o fio le amataina o le whangangana o Malo Isaralu. O ngā tōse a fo ilona whaiwina. Fo iai levi inga ia te oe whamangalo so mātou whale tonu. Ile mana o lo toto Iesu Keriso. Amene ma amene. Ia le atua. Ia o le atu ina atu loa. Le avanoa. Ia auna le atua nei tae. Ia le ri whaftai le tua o tātou tui whera i rumo nuu. Ai le o tua o nuu. Ia le soifua manuia mane alofa. Whaasoa mai o le tua ia te oe maa mai tātou umalawa lana whanau. Ia evi ia i le ri. Ia whaftai tene i le tua. Ia ona o lana whamanuianga ia te oe maa mai tātou umalawa. Ia inai vai aso fo i watuana i atu se ia o mai. Ia ine nei fo i vai aso. Ia evi ia i le tua. O tātou porkalame nona ivasfuru nei. Tātou tuswhaitau. Lua no whai ngā tupu e 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚒𝚑𝚒 e whiwha ngā ina tusi a toa o le whaungangana o le Malo 𝚟𝚒𝚍𝚑𝚝 mo i tātou i le nei vai aso. Ai, nau toi whaitau wina le fwoi upo e luasfuru marfitu o le lua no whai ngā tupu e 𝚟𝚑𝚙 a mataina e tātou mta upu. Wha pēra no whaitau wina o na tutu ai leo le au whaitau langa o sa le vi ma la tau whamanuia atu i le nuu. Sa whaafonga ina fo i ele li i lo la tau leo. Ma ua o atu a la tau tatalo i lo na fioanga pa ia o le langi lava. O le langi lava. Aftai le li i ia o le tātou mta upu. Ia le auto e a mata i le whaitau wina o le whai mori. Ia mantua o le tātou mta upu i le taimi mori sa tātou mafuta i le whaungangana o le Malo Isaraelu o le taimi o le Paseka ina uto e whamanatu le Paseka o le tausaminga o le Paseka e whamanatu ai le sopoloa. Mantua o le whasamoa o sao o le Passover o le Paseka e whasamoa e ia aorona winga o le sopoloa. A te whamamana tiri o le sopoloa le angelu i taimi o le mala muri. Mala ron se furu tai mirena o i mose marona ia ko pizzo e lave ai mai le nu o le tua na mala muri o le otio tangata a le na feritala le tua e fasile le manu ia ona fuira ia o le la aude o le isopo i le toto o le manu ia e vali poufa lava le la aude o le isopo e mafua ona whaunga i le vaenga lea ia ona o le la aure a fufui tono le toto e mawhaina mi miti e le la au i le toto ai a vali ai ia pou whaalava po se mea lava e mawhaina to e release e la aure a le toto ia whapipi i lunga o le pou whaalava o le mafuangana na leine whaongare i sopo ia i tono o le tuspa ia o lona winga a toi whamitala i na e amata e whaungangana le Malo Isaraelu o le na au e mwhai ona mimiti le toto to e release le toto e mwhai ona au maia le toto le whaoratanga ma le toto le oratanga ma le toto le lavea ina ma le toto le sopoloa ma le toto le tongiola ia e mwhai ona ia au maia ia matoia release atu le toto le whaamano longa o le toto le whaasao tonga o le toto le tongiona ma le toto le lavea ina po le whaoratanga. Ia matala whapena se tala le whaungangana i le nei aso. Ia tātou whanangolango o nei waitau o le au pesi le whaamai o le fulu ma whaamai ese le laulangi me se fo o New Zealand nei ia mātunu o mai tau malulu a o le winga o le tala i le mawhai ona au mai le toto Iesu ma release le toto Iesu e o mai ina whaamano longa ia te oe mau a whaio e mai ia o le amatanga ngā whaungangana e whaio na release atu le toto Iesu o le isi winga o le vaenga lea e whaamanu ia ina le tangata
pe ao na release le upu le atua. O le upu le atua lo iai le malo longa, o le upu le atua lo iai le ola. Man tua le upu aia le atua le ao maratusipa ia, le ngata i whetalainga le atua, o le diutino tangata o le upu le atua, ma le iai pe o le upu le atua, e mai vavau e o le whavavau. It's all about Jesus. Le ngawinga na a release atu le suafo Yesu, e te malolo, e te sauloto, e ola tātou, e ola ola tātou umalava. Ai e fuistangata i mautinoa ia, pe ola, pea pe whapenao na maua ia le ola pea umane nei olanga. E manau miana, e oe mau, ia ai mese lava oe le tele o mautinoa wawau ia martina, ia mo mautinoa iei le ola i le upua le atua. Suafo Yesu nasa. Iei le ola i le upua le atua, so staimina release i le upua le atua, iei le ola i le upua le atua. A le foi la sauni release atu le upua le atua le Faugagana o le Malo Isaralu, o le mta upu lea lua nofa i ngā tupu lua 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 fe mua e fe po 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚑𝚝. O le au wala o toi fe tau fe upu lea, o no le whaamanu ianga a le au taulanga masalevi, na whaamanu ia i le nuu, ina o umare paseka, o whaimea umalava o toi fia le nuu ma watu taulanga o le whaamanu o vi inga o pese ma mea umalava i le lato watua e toa tasi, le atua moni e toa tasi, o le atua e whaavavau, o le atua e le maliu, o le atua e le suia, o le atua matautia, o le atua fuafongia, o le atua paia ma le atua sirisiri ese. Nea la wo uma e whaamanuia atu iei tangata o le atua. A nena na asoso o i mta upu lea, o mta upu 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝. Nea na whai tau i le tina, whai mua. Ia ono whawau atu lea o le Faugagana o le Malo Isaralu. Mene. Ua mawai a mea uma, ona o atu ai leo Isaralu. Uma sai le tau saminga i aio yuta. Ma la tau tu i momoi o tupua, ma mawai lalo tupua a saira. Ma le petia mea maululunga. Ma fata fai taulanga sai yuta uma. Ma peni a Amina, ma 𝚘𝚑𝚘𝚘, ma Manase, ua o ina wha umatia. Ona toe fo'i ai leo le whananga uma Isaralu, i 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚘 lona tofi, ia la tau a ai. Ia vi ia le li whaftai le atua, leo whaitau a tātou tiro i le Faugagana o le Malo Isaralu, ia i le tusi lea tātou whaitau wina. Whapese whaupunga mua o le salamo moni e mawhai ai o na whainga ruenga sao. O le true repentance leads to right action. O le salamo moni o le fasili, o le ale winga o le upu salamo, o le winga o le upu salamo, e le o le whato ese matangi, ma wha mawalalo, ai toi whai foi. Mene. O le winga moni na wala upu salamo, o le suia o le mafau, o le suia o le manatu, o suia le loto, o sui mai le mea sa maasani ai i le mea i le i maasani ai, o sui mai le mea leanga i le mea le lei, o sui mai le ola tuai i le ola fou. Winga ngā upu salamo, wa turn i le ranolangi, wa urpa atua i le ranolangi ai mai ia mata se i tulou ma fōlinga i le atua ma Yesu. Winga ngā upu salamo, o le salamo moni na nu le wai loa ai, lea la wa fai mai fe mua, wai loa ai fai mai walatou ava ese tupua, wa ava ese mea na tā, ava ese whailonga, wa ava ese mea umanava sa fai ai le ifo ngā tupua i atua ese. Nonga winga le vaenga mua, wa i loa mai ai i, wa sui ma fau o tangata o Isaralu. Sui ma fau o tangata o le nuu lea o Isaralu. O le Faugagana o le Malo Isaralu. E mafua mai, wa sa o le taitainga eskia, wa sa o le launga eskia, wa sa o le talainga eskia, wa tusi tai fo i mare nuu, wa sa o manatou mea wa fai. Nea la wo o mai i, wa toe au mai ai, wa toe ava ese umalava mea umalava,
Fai mai ua mavae ia mea. Te mua. Ua mavae ia mea, o a ia mea. E te le maa malama sa mua marisira mai mua mai. Mari whafonga mai. Pea e le iai i le mtau po tolu sifuru. Nena tala i e toi whai tau sa minga o le paseka. Toi wha manatu, le pass over, po le lave a ina, po le sopoloa le angeru. E le otiri tangata o le whea ngainga. E le otiri tangata o le nu o le atua. E le otiri tangata o Isaralu. E mafua mai le lave ina o Isaralu i whea ngainga tuai. E mafua mai o le toto. Au tātou pētou mai a tātou le Faugagana le o le Malo le Isaralu. Se awa onga o mau tātou. E le otiri tangata sa moa marisira mai moa mai. E le otiri o le toto Yesu. E le o le toto le manu. O le toto le manu sa lave ina ai. Tangata o le whea ngainga tuai le nu o le atua. Tangata o le whea ngainga. Ananga o tātou o iei le whea ngainga fau e a wala ia Yesu kia miso. E le otiri la o le otiri au e wha vavau. Nanga te ufa pea mai e ola pea tātou nei tātou te oti le oti mua nanga taunga oti tino lea. Ao le o langa o le tangata I tonu, the innermost or in the inner person or the real person o le tangata I tonu o le tangata whare nganga e ola pea whavavau. Ai toi a mai tara tuspa ia, e toi a mai le tino whare langi, e toi a mai le tino e whapena na tino I tātou le tino fau, e toi wha ofu I tātou. Nanga whaimera apostolo Paulo, o le tino e pala, o le tino I uvale, o le tino e tinga, o le tino e mai, o le tino e ita, o le tino e fia moe, a o le tino whaalangi, o le tino e whaavavau. A le winga na, o le tala I le nei, vaenga o le tātou purkalame. Lea ua whai mai, ua mavae ia mea, ua mavae mea sao. Ua mavae le whaamanatuina o le atua. Wa toi au mai le atua I tutono o le nuu. Wa toi wha manatu mai o le paseka o le alofa o le atua. Toi wha manatu atu foi I atu oe maa umai tātou umai le nei vaenga tātou purkalame. Toi manatua le alofa o le atua. Toi wha manatu. Do we need a big celebration? No. We don't need a big celebration. Tātou tere mana o mia se I whai ngā aitua tātou mana tua le rofa o le atua. O le nuu ai e o le atua nanga ngā. Ave le atua na tau sa minga ma ngā whai ngā ai. Ana festival and feast. Nato aso wha manatu. Au tātou wha manatu ai tātou le rofa o le atua every day. Aso umalava taimi umalava. O le arme mua lawa ngā i ere nu e whai. E wha manatu ma whai loa ma iei a tātou. Wa sala moni le nu. Ale o latu whai meno na ia. Ona o atua I leo Isaralu sai le tausaminga I a aio Utah, tausaminga leo le paseka. Mana tau tui momo ia o tupua, ma vavai lalo o tupua o a saira, ma le petia mea maurulunga, ma fata whaitaulanga sai Utah ma peni a mina mai whareima mama nase, o ina wha umatia. They destroyed everything. Idolatry. Wa ava ese mea umalava o le ifo ngā tupua, po le ifo ngā I tupua. Wa ava ese uma mea inga wa umatau sa minga. Tai mai nona ia wo o ina wha umatia, o le toe fo iai lea o le whanaunga Isaralu e taitasi no le tofi I o lātou wa ai. Wa sa o le mea wa whai mafua mai, o na wali toe li liu loto o le nu o Isaralu I le atua. O lātou wha umatia I atu pua ma mea umalama. Se whe au o le Faugagana o le Malo Isaralu sa moa marisira mai moa mai. A tātou wo I le atua, sa o le taitainga, sa o tangata o singa taulanga, sa o tangata ngā rurua lau sa le vi, tonu o ngā ruenga le atua. E ngā ioi le nuu mafua sia, tolu sifuru whai puru sumari fitu le ngokoi whikaunga. Wa wha amanuia tangata o le atua I le nuu. Sa moa marisira mai moa marifafonga mai Faugagana o le Malo Isaralu. A wha manuia le atua I tangata o le nuu. E mafua mai e sau mai le atua le manuia. Wa sa o le loto, wa sa o le mafofau. Sa o me whai. E manuia le nuu. Te idora me o whai e le nuu. Wha ato I lalo mea umalava o mesese. O mesese. O tupua ese. O tua ese. O mesese. O le wala wina fu ina o e mau. Mai tātou umone o ngāre Faugagana o tātou o tangata a tātou wo I le atua e mana o mia I tātou te wha to I lalo ina mea uma se.
Fa'ava ese me uma destroy everything. The evil stuff and evil spirit. Mea ngā tātou e whai. E whai ngā o reo si ngā tauranga, po whai tauranga po sarevi, po tangata o rea tua. No, we need to work together. Tātou uma tangata, tātou te iroa rea tua, tātou te tatau on tātou whātou I lalo mea uma ia. O te tatalo whaida ar Faugagana, o le Malo Isaralu 𝚘𝚙𝚢𝚢𝚑𝚥 I le nei vaenga o le aso, o le tatalo rea. Ia tātou ngā lue whatasi Samoa, I whātou I lalo wina whai ngā whiri. Ngā wenga al pong sa, whai to o se holi. Mea whaafia fia o le olanga. Te roi mea mtau tia le ui ei, I le social media timing ei, wa matanga o mai mea matanga o fie. Wa o mai mea ma nei e whalongo. Ma nei e ai, fe I lafi mai mea umanawa. Ai na nā me I tua ngā wenga al pong sa. Ngā me I kua ngā wenga al fili. Ngā me I kua ngā wenga le amio reanga. Nei whātou sina tu oe whātou sina au. Ai ngalo ai ngā wenga pa ia le tua. Ngalo ai mea pa ia le tua. Ngalo ai vi inga pa ia o le tua. O pese pa ia le tua. O wha maa ngaia mai taanga o vi inga. O wha maa ngaia mai usunga o vi inga. O wha maa ngaia mai pito pese. O wha maa ngaia mai le matanga o fio mea umanawa. A le matanga o fio lalange mawai. O le matanga o fio mea umai susunuina. A le tatalo I tatu tutufa atasi. Ti neia I lalo mea umanawa. A ngāri ali I lunga whatawhai tauranga. I le aio iuta. A ngā whapipi I lunga o pou mea umanawa. A o mese se. O tua ese. O mea leanga. A sa o rora mawhau tangata I lea tua. I loa rorwhinga ngalo lea tua. Ka lepe mai lalo mea ia. Hala o te talo fo ngā mara o la unga ngāri kei mingi. La unga o ke le fefe la unga mea na Samoa. Ma le sira mai mo mai. Ka lepe lalo mea ia AI. Ka lepe lalo mea ia a le social media. Ka lepe lalo. Tato tu spa ia lea e whamaoni le upua lea tua. Tato tu tū mo le upua lea tua. Tato tu tū mo le mea monia lea tua. Awangi kako wawa ai mea makangofi. E makangofi ia le upua lea tua itself. E makangofi ia the clarity and necessity of the word. E makangofi ia le upua lea tua. E leisi si mea tusa. Ma le makangofi ia le upua lea tua. Ta lepe I lalo tu pua mea umalawa. Ta lepe I lalo. Waenga no na lua whai mai o toi whafo sia tapu inga moni. Toi whafo sia tapu inga moni. Whai tau tina whai upo e lua maritoru. Ona tau fia le esekia o vasenga o le au whai tau langa masalevi. E tusa maola tau vasenga. E taitasi le tangata e tusa malana ngaruenga. O le au whai tau langa masalevi. E whai ai tau langa mū, ma tau langa whawhetai. E au auna ma whawhetai, ma bibi I atu I whai totoa o tō ngala wapi a le li. Ua tuina foi o le vaenga o loa le tupu mo tau langa mū. O tau langa mū I le tae au ma le afi, ma tau langa mū I sāpati, ma maasina whato awa aia. Ma tau saminga e peo na tūsia I le tūla fono a le li. Aleluia. Ni ia le tua whaftai le ufai tau whai po e lua ma whai po e tonu. Wa toi whafoi le tapua inga moni I le tua. Toi whafoi le tapua inga e maasani ai I le whale o le tua ma le maru o le tua o tau langa I le tua moni e tua tas. Wa toi whafoi ai le nu. Lu awa enga la whatepa ai tātou I le vaenga ne Faugagana o le Malo Isaralu le upua le tua le se upua au. Le upua le tua. Te do e mena tupu I le nuu I le taimi ai e le o mai le tupu le skia. Sa ta ape I whafo le whainga o le viinga. Sa ta ape I whafo le whainga o le osinga tauranga. Whainga o le tapua inga. Wale moni e le tapua inga I le atua. Pea whai tau, mai sue, mai tatalo, ma whaatanga le anganga pa I o le atua fisosoani atu e te oe, ma fisosoani mai a te au. Wale ko yengi osinga kauranga I kongo le marumaru. Arenga o ma whai atu I le sintaupu. Bo on kapungi ni marumaru. Bo maingu ese wava ese raku mea uma. Wava ese me pa ia le atua. Wava ese hipo le marumaru. Wava ese aulo ma a lio e whai ai mea uma I le atua. A le ar mea o tupu I le taimiri nei. Wa matanga ngā hoi e laulangi mea le atua. Wa matanga ave I fafo
me fai ei vi inga o le atua. Wale ko ingi vi inga mai tutonu le loto lava o tangata. Pese lava na pese le tangata. Mea umalawa nga fai le tangata. Wawa onga le tangata. Mai tutonu le purity of the word. And the clarity of the word of God. A wata ape fafo. Ne nu o le atua le whaunga ngana o le malo Isaralu. Wata ape fafo. Wa whape nganga whaariali soro I fafo. Whawa ie le tō sina o loto o tangata o le atua. Lea ayo iuta ma le nu o iuta. Wa tō sina atu I mea fafo. Wa tō sina atu I mea lanolangi. Wa leko yengi mea I kukongo o le malu o le atua. Le mea fio ai le no whaari o le atua. Mea fio ai le mamalu ma le pa ia siri ese o le atua. Le mea na tau tō ai le atua matusi a ao ai le atua. Ma feta lai ai le atua ia Solomona. E fai le fale lea mo fale. E fai le o i o lo nofo ari. O i o te nofo ai. O i o te tusi ai lo lima. O i o te fio ai. O i ai lo mamalu. Fai tau tusi pa ia matato mana malama ai. Awa ta apa I fafo. Wa ave I fafo ai loka mea le atua. Sa moa marisira mai moa mai marifafonga mai. O le whaunga ngana o le malo Isaralu. A le uto e mai o singa tauranga I toi whasa o le whainga. Koe whangano lue o singa tauranga I to tonu o le malu o le atua. Lau sa le vi e ta pena tauranga. Fai uma me uma. Fai le vi inga. Fai mea e fai e tusa matula fono a le ali. Tusa matula fono a le ali. A tato malama I le upu a le atua. Tato te le so na o. A tato malama I le upu a le atua. Tato te le so na whasoa. A tato malama I le upu a le atua. Tato te le whasoa ma le pongsa. Tato te malama I le fionga le atua. Ma tato loa le ngā ruenga le mana o le anganga pa I o le atua. O le taimi o te tau na tato mataala. Taimi o tau na tato whaea o tato ulu ilunga. Taimi o tau na pupula o tato mata whare anganga. Ma tato loa atu e le whaia mai e le laro langi vi inga o le atua. E le whaia I fafo vi inga o le atua. E whai le me pa ia ma le mamalu, ma le mama e whai le mana o le anganga pa ia o le atua vi inga o le atua. Whai e tusa mtura fono o le atua. A oni fai tu sam tura fono le langi. Ta cho tau na ona langi. Tau fa ma malama ta cho le langi. An mena wi ai. O pe u fa ma malama ma ta cho le langi. Ai le ngalo ya cho e ma. O mera na sa mai le langi, mer pungsa. Mer pungsa. Ele tau on ta cho minko fa kasi mal le langi. Ane fa mai I fai unga no fai po cholo. Fa mai. Se ko fai ka fa mai wa. Che fai ka mo fai po cholo. O tuina fo'i o le vaenga o loa le tupu mo taulanga mu. O taulanga mu I le tae au ma le afi. Ma taulanga mu I 𝚟𝚑𝚙𝚎 ma masina whatoawa aia. Ma tausaminga e peo na tūsia I le tūla fono o le li. Peo na tūsia I le tūla fono o le li mo le nuu o le atua. Whapena fo I tūsia I tūla fono o le li mo le nuu o keriso. O Isaralu o le nuu o le atua. O tātou sa moa I la vea tātou li talafa peo ta matanu ese. O tātou la o le nuu o keriso. Whawhaingo fie pa pena. O Isaralu o ta ngata o le nuu o le atua. A o tātou o ta ngata o whenga inga fōu. Tātou o le nuu o keriso. E iei tū la fono o keriso. E i tū la fono o le tapua inga ia keriso. Pea tātou wo o atu fo I le whenga inga tuai. O le whaunga ngana o le malo Isaralu le whasolo tua. A tato wo o I le whenga inga fōu. O tū la fono ke riso. E tapua I mai tono le loto o tangata. Tapua I whawhea. E tapua I le nganga a toa ma le wha maoni. O le tapua inga muni le na. Te lea wa onga le tapua inga ke riso. Lesi ya wa onga le tapua inga ke riso. Ai loa ma o loa I se mea o wha le tonu e loa va ma lo uso. Wha mea antara tuspa ia. Tu le lei ala tauranga I fata fai tauranga. Ai au le fa lei malo uso. Ngai sa wene fa kwa ave la tauranga. Ar kero kako e fai ika yar tauranga, e fai le mama yar tauranga. O le vi inga mar chapua inga I le atua. E fai yar tauranga kere fa mangalo ko lua malo to lua. Kako kere fa mangalo ka ko fa ngau. Kako kere fa mangalo tanga chalotu. Kako kere fa mangalo ka ko uso ka ko fa fingi. Kele ka usanga o lua va blistanga cha. Tula fongo nga tapo inga keriso. Fa mai e fai e tusa ma tula fono a le ali. Wa inga lon tolu. Fa mai o le tango e fafanga malango lango tangata o le atua. I le nuu lava le atua. I le fai upu e
e ono e o fai po sfuru le la fai tau tina fa ngana o malo Isaralu fa mai ave le lango ma ave me uma le me se furu ai me e tau sei fai tau langa le tua ma ingo 𝚟𝚑𝚍 ai se yola tau e focus i ngā luenga ne tua ku sa loko la ko mo ni fai ngā luenga ma me uma ai se yo e ngā lue i le ngā luenga ma le vala uina wa tō fia i la tau e le tua waira i le whaamanguyanga o mawhauwhau o le ngu inga ua malama le ngu o le whaamanguyanga le mea o le kausi o le kagaka o le atua sa moa marisira mai moa mai ngai loa e tua a ma tangata ma tutua o tupulanga ma tato o ngata ma lo le mea o le tausi o le tangata o le atua o le whaamanguyanga nea ane nga kausi e ma tua ka kuia soifua maola mai sa moa le wifafu nea ka ko malama iai e ku uma mea uma le leia le a inga e ave ma tangata o le atua nga malama tangata ma tua i le upua le atua le a o nga pongi wa le malama tangata o le mangui o le tausi o le tangata o le atua e uma wha maongia ne tara tuspa ia e le se kala ulanga kelera o onga tuspa ia le melea o lo loa ona le tangata o le atua nanga wha mei ai loa ona le atua ye e loa ona le suiva ai o le atua ma le tangata o le atua ngai ke rua mafuka ngai ka kalo mo lo wanganga ta talo mo oe ma lo ainga ta talo mo lo walu la malu enga ma lo fo mai ta talo mo lo fanau ta talo mo lo pisingisi ka kalo mo me mo ar mena wo yai mo kele anga le manga kua tangata le tangata o le atua a o le fa mangu yanga le mena inga o malama ka ko le ngure o le atua o le fa mangu yanga sa mai runga i o sitau langa ma 𝚟𝚑𝚍 ma le tupo o Isaralu por tupo yuta o le tupo le eskia le o fora atu eskia a mai me se fulu ai me uma lava ele nga o kupe nga ka minga pe wo fai ar fulu ai nga o kupe a o ngu o le tu me uma lava o me uma lava e maua o me ai ma me uma lava e ave o fa sa loko ka ka le tu a ungi po longa ma fau i ngisi lava me ai ku sa o ale loto tanga tau le tu e sa ili le tu fai ka ulanga ile tu fai me uma lava ile tu ma fa pe nga fa mangui ai tangata ia o le nu o le tu po tangata o le nu o 𝚗𝚑𝚑 o le ekalesia Yesu le la fai tau tina fai po e fai o fai po se fu wa ia fai atu foi i le nuu o e ua nofo Ierusalema ia au mai le vaenga o mea ma le au fai taulanga ma 𝚟𝚑𝚍 ina ia whaamalosia i latou i le tū la fono le li. Wa o atu le polo a inga o na au mai ai leo mea tele le whanaunga Isaralu o le whaapolopolo saito, ma waina, ma suauu, ma meli, ma le fua uma o le lau ele o mea foi e se furua i mea uma na latou au mai ai tele lava. O le whanaunga foi a Isaralu ma yuta o e ua nonofo i a aio yuta. Na latou au mai a foi o mea se furua i povi, ma moe, ma mea se furua i mea pa ia, ua whaasaina i lea lii, lo latou atua, ma latou tuu i whaupuenga. Na amata o na whai o whaupuenga i le tolu o masina, a ua whauma o na whai i le fitu o masina. O na o mai leo Esekia ma lii ua mata i whaupuenga. O na latou whaamanu atu lea i lea lii, ma lona nuu o Isaralu. O na fesili atu lea o Esekia i le au whaitarulanga ma 𝚟𝚑𝚍, pe wha pe whea whaupuenga. O na tali mai lea i a te ia o asaraia le whaitaulanga sili, o le a ingo sa toka, ua whapea mai. Talu o na a mata, o na au mai o taulanga i le whale o le lii. Ua tele a mātou mea e ai, ua tele fo i mea e totoe, a wā ua whaamanuia e lea lii o lona nuu, ma ua totoe o nei mea e tele. Hallelujah. Ia le li. Ma vai e no fai tau tina fai upo e fai o le fai upo e se fulu. E fa mao ni ai. Na fai role le forfolanga le chai. E au mai mea uma lava e se fulu ai mea tau te maua.
e ave tausi e tangata o le au whaitaulanga ma au sarevi. Nena e sau I le whaiupule e lima. Ngai lau mai ai. Whai mai o saito, o waina, o suau, o meli, o fua umo le lau ele. So saula I e whaiupu e ono whai mai o le wa o maia I me se furua I povi o ma moe. Ma me se furua I me pa ia. O whaasaina wa o mai uma e tausi ai au whaitaulanga ma au sarevi. Ai se a e whai maina ia na whaira tala ala tupu e skie au mai mea ia e se I whaamaro losi tangata ia I le tūla whono pori ngai saua I ngā I le whaasa moa I whai mei te whitaunga tina whai poe wha. Ua ia whai atu foi le nuu o e ua no nofo I Yerusalema. Ia au mai le vaenga o mea ma le au whaitaulanga masa le vi. Ina ia whaamalosia I la tau I le tūla whono le li. Ina ia whaamalosia I la tau I le tūla whono le li. O le tūla whono le li I Samoa. Ma le sira mai moa mai. E le se tūla whono fwingane ngā whasioti. O le tūla whono le li I. O le tūla whono e au mai ai le li I rona nuu. Ma au watu ai le nuu o le atua I le li I. O le tūla whono na le li I. O le upu le li I. O le poloa inga le li I. O wheta lainga le li I. O tu unga le li I. O le mea la e ala inga tatou danga te le mta upu le tūla whono. Ngai mawhawhau lo tatou tūla whono mawhawhau whasala. Ma fa le consequences o le tula o le sin o pe o afianga o le amasala pe sa tula fono a le awa onga moni na le tula fono na le tula fono le li po le tula fono ke riso the law of the Lord and the law of Christ or the law of the Lord is the same as the law of Christ or the law o le alofa tu noa o le aloa o le alofa. E au mai ai le whesota I ngā le tua mon tangata. Lea le whai mai. Tā ngofi la tau tangata toa tele langa e koa kele o kou. Ai koa la iki sa le vi ma lau staulanga. Ngā le paua leo la ko ngā ruenga e whai. O le li. A ola I le li. E au mai e le li le manuia mo tangata. A le mea le whai o tau tangata. Ka ngofi la e kausi sa le vi ma le o staulanga. Ai se I whaamanuia le tua ia tau. Aleluia. A kare sia ma le sira ma le whaafonga ma le mai mo mai. O le awa o ngai le upua le tua. Le ai masani ai le tele e kare sia mai a I la aso se iau o mai le nei aso. E masani le rei le awa o ngai le upua le tua. Pengo whea kure makanga. O le manuia le mena o tango e tausi rau foi whiau. Tango e tausi tangata o le tua. Nanga o le ngei rei ku. A e kango e kausi tangata o le tua. Ma wha manguia le tangata o le tua. Nga manguia le loto tangata o le tua. Nga alula I o tangata o le tua I le tua. Ai saude manuia e pa uatu I nunga oe ma siau whanau. Ana ufai mai. Wa usi tai le nuu e mafua mai. E sea, lango mo suia loto le nuu. Ma ua mana malama le nuu. O le mea le o le tausinga o le tangata pa ia o le tua. Le tangata le whai ngā ruenga mo le nuu ma le tua. Ma le tua ma le nuu. O le tausinga o le tangata ngā. O le ki ngā o le manguia I tono rona a inga. Nanga le uma wha solo mai. Le wha manu ianga le tua. Nga wha manguia mai I whai upe sutasi. E o le whai upe luasu maritasi. E tusa o le whaunga ngana. O le Malo Isaralu. O le taurungo longo. O le wha manatu. O le toe wha manatu o le upua le tua. It's not so much about o le ingoa le porkalame. A le winga ma le ano moni o le porkalame o le whaalinga. Na tu le na au auna. Ma le whape na o ngā rulu e maua. Ma tātou ngā rulu e whaatasi ei. Le a inga ma le nu o ke riso. O le whaamanu ianga le mea lea. O le whaamanu ianga le tua ngā ave rona nu. Nanga i le plana le tua te le redemptive plana le tua. E lavia inga I kangaka umalava o le aso. So I fua ma muri mai. E iei tangata I o tātou. E whai ngoka ko ka ngaka o nguu ese. E ese mai le nguu Isaralu.
ai a ka fa kasi ma Isaraelu o Isaraelu fa le nganga na ngore winga o le upu Isaraelu ngari liu ma yeire ngo Yakopu o le yai o le tua o le yai o le tua o le mana tua o le tua ma ye fa pe na na yai pe le tua au ngi ku le tua ye yai le tua I mea umana le ana o fa ma wia la le fa mena na ia ona fesili le o le tupu I le au o staulanga ma le au salevi e a mai ia fa upu nga mea pa fa putunga o loa fa mai na ia le tari talunga a mata mai le fa putunga mai le masina no tolu e nga sa wa ia masina no topo le masina no fa tau masina no fitu wa tele me wo fa ura I mea pa pe na man wi o le tua pe aka ko sika I le upu le tua sa mo ma sira mai mo mai o le fa mana tu le tau longo o le Faugagana o le Malo Isaralu tu lo au na le tua tu lo fa fonga sa mo na ngore awa onga tu spaia ai fia manuia mo fia manuia le utau mai I le Faugagana ma le upu le tua ba ai changa chau le tua tau si changa chau le tua tau si changa chau le tua e manuia I o e masio fana tasi nga ki o manuia o le tua I tutonu o le nuku o le tua le ala fai kau le vaenga mori o le tato tuspaia la fai tau tam fai tina fai tau mai fai upo e se furu tasi o le fai upo e luas fu manitas na tato va ai le fa maoni o le tua na le fa maoni o le upo le tua ma le fa maoni o fa manu yanga le tua I ona tanga tapa ia ma tanga te ustai I le fa tonunga le tua ona fai atu ai lea o Esekia ia sauni uni ni potu I le fale o lea lii ona lato sauni ai lea ona lato au mai ai lea ma le fa maoni o taulanga ma mea e se furu ai mea ma mea ua faasaina na pule ai foi kononia o lo sa levi ma semi lo na uso o le au pito ane ia te ia o ye yelu foi ma ase sau ma na kato ma ase elu ma yero mota ma yosa pata ma yelu ma yelu ma ise ma kia ma makata ma penaia o mataia ua pule I ai kononia ma semi lo na uso e tusa ma le polo ai mai a Esekia le tupu ma a saira o le pule I le fale o le atua o kori le atalii o ye mina o lo salevi o le leo fai tutoa I le tui sae ua pule o ia I taulanga ua loto lava tangata ina fai I le atua e tufa taulanga le alii ma mea ua sili o na paia o e ua upito ane ia te ia o e tena ma mene a mina ma Yosua ma se Maia ma a Maria ma se kania I a ai o le au fai taulanga e avatu ai ma le faa maoni I o la to uso e tusa ma o la to vasenga o e ua sili a toa mai iti e faa popoina o e ua tuusia I le ngafa o tane e a fua I e tolu o la to tausanga a toa mai ua matutu ai e avatu ia te I la to te toa tas o e ulu fale I le fale o le alii o le aso ma le me avatu mo ala to ngaluenga I o la to tausinga e tusa ma o la to vasenga ma e ua tuusia I le ngafa o le au fai taulanga I a inga o la to tama ma sa le vi e a fua I e ua lua fulu o la to tausanga a toa ma e ua matutu ai I o la to tausinga e tusa ma o la to vasenga ma e ua tuusia I le ngafa o ala to tamaiti uma o ala to wava ma o la to watalii ma o la to wafafine I le whaapotopotonga uma a wā ua matua whaapa ia ina I la to e I la to I o la to lava to finga o le whanaunga fo ia a rona o le au whaitau langa sai whanua o tua whanua o a la to a ai I a aita I tasi uma o tangata ua tā ua o la to ingoa e a vatu ai tu whaanga I tane uma o I le au whaitaulanga
mai i latou uma ua tusia le gafa o Salevi. Sa whapea ona whaia Esekia i uta uma, uia whaia fo i le amio le lei, ma le tonu, ma le whaamaoni i luma o le ali i lo nā tua. O mea uma na ia a mata ona whai i le ngaruenga o le whale o le atua, ma le tū la fono, ma ponloa inga e sa ili i lo nā tua, ua whaia ia ma lona loto atoa, ma ua manuia ai. Ia le tua whaftai i le whaitawina le upu o le li, o le manuia o le atua, ua whaasoa mai i le nuu o le atua. Whai upu e sifuru ma le tasi o le whai upu e lua sifuru ma le tasi. Ua tā ua mai ai, o tangata ia ua ngāru due i le malo le atua, o tangata ua whaamaoni. Ua whaamaoni ona e mafua mai o le atua. E mawhainga o kango e whaasolo aku whapea i se ngumela whapea o ngumela mua mua ua whaatonuina e sikia e whaini potu i to tonu o le manu malu po to tonu o le vaengane o le loto a o le whale o le atua. Nua ua tōwhia tai i whaamaoni, ua tōwhia ia tangata ngā lulue whaamaoni o au na whaamaoni. Tolu o si taulanga msalevi whaamaoni. Wha o le tupu whaamaoni. Lima o le atua whaamaoni. O le whasolonga ngā tusinga tuspa ia le tustala. Pea toi whaitau iai i le whai upa sutasi o le whai upa lusu martasi. Ai a toi whasolo e tātou e whaamua mua le atua. O le atua whaamaoni, ua mafua ai ona whaamaoni e skia le tupu, ua whaamaoni e sa le vi mau si taulanga, ua whaamaoni e auna, ua whapena ona whaamaoni e ma mea umalava. Saua i roa ma le whaamaoni i raro ranu. Sa boa ma le sira mai moa ma le whaafonga mai. O le whaamaoni, e leo se mea nea tangata sa motu rau. O le se mea le tangata. O le whaamaoni o le mea mai le atua. O le whaamaoni o le fua lea o le tangata wa whapena o na tuulo na loto i le atua. Mantua fo o le whaamaoni o le fua lea o le anganga. O le fua o le anganga, o le anganga pa i o le atuanga ki au maia na mele ia tato. O ngā kako whaamaoni e i lea. Ai a aru umar kako whaamaoni. E mga o mia kako connect pe i le atua, ma kako alau le anganga pa i o le atua e fua mai whaamaoni i to tono o tatou o langa. Nanga e isi tangata e whaamaoni i nomo o tangata e le whaamaoni pe a le isi tangata. Ai ngalo le tangata o lo soifua pe le atua o lo sirisira mai le atua. Ao le si whaamangu yanga le i le mta upo e tolsu matasi i le nu o le atua. E mafua mai mua le atua, walu eskia le tupo i uta i le atua. Au mai ai le whaamaoni o le whaamanguyanga le mena o le whaamaoni. Wa sa wele tala inga, wa whaamaoni ai ma tangata sa le vi, ma le au si taulanga, wa whaamaoni ai ma taitai o tōwhia, leaders, whaamaoni ai ma tangata wa langalanga wingane, le taitai inga, wa whaamaoni ai ma le me whai, mena iai, wa whai a potu e tu wai le whaamanguyanga. Amu ia se tai kau wha mai e atu le tato porkalame, amu ia se tai o se malo, se tai o se nuu, tai o se kalesia, se tai o se ainga, amu ia se tai pe ai loa alu i le atua. Pe ai loa ti neia mea umalava o mea whaafia o leo langa. O mea tau mawhai e whaato sina mai, ne wa aima le whaalonga o le kerisiano. E tape o mai rano tuloua sa moa ma le whaafonga mai. Ma tau tia le fo iaku i sa moa e ngei kausanga i masingo iungi i rea matanga o iulai. Ma ngai ai o le whaafetai le loto i le atua. Whaafetai o le vi inga ma le whaafetai ave i le atua. Wo toi o sa moa le mene o le tapuni o whare o loa o mai le tai au le sa. O isi whare o loa tapuni na sa atua lava. O isi whare loa e tua tatala e le fiafi pe a umalotu.
pe tala e tala le taimi le se lotu ta ro taimi lotu tapuni a o ta fo se taimi lotu le fiafi to tapuni o le loa le chai i loa to fa fo i tangata i le atua to mai le o le pule a wa le atua e fa mangui ai le nu o le atua fa mangui ai se o tato nu o Samoa e atu nu o Samoa e fa mangui ia tato lo fo i fa pe nao tato lo no fa maoni le atua a alu le chai le atua e o mai le atua le fa maoni le loto chai e o mai le atua le fa maoni i loto o chai e to fie le chai e mai le atua le fa maoni i tangata i o le ausale vima le fai taulanga o fai feau o tangata o le atua a fa maoni foi la o fai feau wa o fai feau a fa maoni o fai feau tau fai fa maoni tangata e muri mai lo chai inga se vanga nga tangata e le maua i fa manguianga a le atua i mene cha o fa maoni la mena i o le vaenga muri fai po dus fulu man fai po e dus fulu man tasi pe o le wa o mai i fa ftai wa o mai ai se tala fo ngale e te cha o mai i le tangata le o chai fa maoni o le chai a mi o le lei o le chai a mi o atua le la ko fai ka uri china fai po dus fulu mane dus fulu tasi fa mo fa o mani sa chopo kana sa fa pe ona fai e se kia yuta uma wa ia fai a foi le mi o le lei ma le tono ma le fa maoni i lumo le ali i lona atua o mea uma na ia a mata ona fai e ringa luenga o le fale o le atua ma le tu la fono ma polo a inga e sili lona atua wa fai a ia ma lona loto atua ma ua manuia wa fai a ia ma lona loto atua ma ua manuia ai loa e chai alu i le atua e manuia mea uma o lana chai inga toi fa fonga ai loa e chai alu i le atua o le alu o chai i le atua i nisi taimi e le alu ngā chai i le atua e alu chai ma vaku ma ngā kai ma ngā tangata o ngā aufenga luenga o ngā officers o ngā leaders and co-leaders e o e ave i luma o le atua inga ia i loa e tangata ia e muri nang kai inga le mea na ia luer kai mea ne whai kai o lesi kai mire kai e alu ngā o ngā ia i le atua o lesi kai mire kai pe o Mose ngā alu ngā o whamei a le atua Mose sau ngā oe ko e raku o lesi aso mai Mose sau ma mai aronga Mose sau ma mai ko inga sau ma mai kai ai saunga ku rei o ai saunga o ka fa sanga se kau kilo mai kai le mere ke alu yai kau kilo mai kai le mere ka ke fa sanga yai se kau o mai kai ma mai changa cha ya ko leaders sui kai mana cho se kau mai kau chase le mamadu o le tua kasi nga me do kai le lei e ke le alu nga oe ke le alu nga wa ke alu ma ave o kai lo a inga chai se kau chase le mamadu o le tua na ngo isi kai nga kofi ai kai nga umare ka faula ko ai le se nga luenga ka faula kai nga nga luenga le tua ana walu kai le tua o mangui ai manga kai ma ka nga sui kai ma changa chore nu ai mangui a koi fo i ma changa cha pa ia le tua e vala winga le tua fa maila e fa maongi va nga ye au mai ai me yo me se furua i me me o mai mai na mai le vai ku i potu me nga ren kai e ko rua le mai si changa che nga na ko kofia ia fa maongi foi da sta ulanga masale vi ile fa nga ngo me ia ile so nga fa nga foi o me pa ia o me na mai changa cha o me la cha wo sua fo le tua ile so nga fa nga na ya u matacho ya u pa ia tulo ia fa maongi foi na ko va inga man mare fainga fa maongi na nga o fa maongi mare changa chale uskia na nga de fai mai fai upure wa du mano na lotso ile tua fai ure por kala me nei wa nga le aso sa mo man sira mai mo man fa fonga mai o le lotso la vai sira ile tua
O ame uma tatu te whaia, o ame uma tatu te iloa, le are pocho, le are tamau ainga, o ame tere tatu te no. A wha maurunga tatu loto tulo, ma mita vale loto. Ele maua tatu le manuia sisiri. Wha mata e manuia mai le vainga, ai le maua tatu. Nanga e istanga te tele mea tulo, ele wha leanga ne au mauroa, mau mea au tamau ainga. E istanga te tele mea ele isfide e muro na loto. Ele ulofo ele tanga te tele na mea ona le atua. Tele tanga te tele mea na iai awa vaese le atua mea isa. Nanga ele ilo respect ma ona le atua na oa. Pero tala al pocho. Aya tato loa ona le atua i mea tatu te no. Ore wha mua ngau le atua. E istanga te whape ngao ngā tamai ma papocho ma. Le ise mea lalangi inga kere iloa. Ai ro fide muro na loto. E mafo mai sia. Nanga e le o karia e ia le fide mu o le ri o fide mu Yesu. Ai le whare anga fo ia ure pocho mene tamai nanga tāua. Ai si le atu le pocho le tangata i loa matau i le atu. Nanga taranga le pocho o le matau i le atu. O le amatanga ngā le pocho. Ai ino tangata vare lea i le pocho ma le o ina. A wha matala atiri le vaenga lea ino tangata vare lea. Kasi ar kaka vare lea ke lo e uia le wha matuspa ia. Or kaka vare le matuspa ia tusi salamu. Or kaka nga kere i roa le atua. E wha mai e reise atua. The foolish one is the one who says, there is no God. Por ala le poto tangata e nga kere i roa le atua. Nga kere i roa ona le atua i longa ka mai mono nga poko. Nga kere i roa wha o ngano na ta mai mono na poto e tala i suafu Yesu. Mau mauri gaini. Tata valea la tangata. E alofa mai le atua so soane tu le atua i te oe maa. Wha manuia te le atua le atua sa mua marsila mai mua mai. O le upuna le atua sa matpolkala mera Faugagana. O le Malo 𝚟𝚑𝚍𝚎. Lofa te le atu tatu e whairoa i risi rua vai aso. Atu ina atu tina whaise talo e whai mai tatu porkalami. Hallelujah, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Baptai tama, baptai Yesu, baptai angang pa iya ilo mafutai ina o porkalami. Ala whana o le Faugagana o Malo 𝚟𝚑𝚍. Pe ona tu ina atu ia te oe sa e o ngā tonu lea ua e whae wina. Po ia ile bi inga ia te oe. Talo ia whapena o nanga lue pele mana o lo nganga pa ia. Ia e whalau tele a ua fionga o whapena o na whaasoa ina. Ia ile nei vaenga o le aso. Whamanuia i paanga i lātou foi o mai moa ina. Le polo kalame o le Faugagana. Lātou foi a whapena o na ngalelei o whiangai mga ruenga. Mai se o ti ute ma whaiva. So o se whaipisinisi ia e whamanuia ia te i lātou. Talo foi tamanu whangia lau o auna ia Pastor Mike. Whatua ia Sarah. Mai se o le au ngā lulue i lungo nei platform. Ia i lau whamanianga i lātou o ngā solo mai. Ia le whamanianga o ia nganga pa ia. Talo foi lau a fio. Ia le nei aso i au nanga e mai se o so se ngā ruenga. Ia leo ina mamalutia i mātou i o au alofa. Ia o le nāre polo kalame o le au nanga lau whanau. Tu ina atu i le ngā ruenga lilo a le nganga pa i o lau fio. Whaalau tele ma whaamala malama atili. Ia o le nā le talo tama whamanuia mai o i fuafuanga uma. Fo iai le vi inga ia te o Yesu. Le li o le ola. Amene ma amene. Ia le atua, tātou porkalame nā to e whailo ai foi. Ia i tātou porkalame pio na saunia le atua se aso. Ai e whamanuia tele le atua no Yesu. Amene ma amene. God bless.